Zange ndiyicingile ukuba ndawuze ndohlukane nebheji yam ngolu hlobo. Ubupolisa nekhariya yam ziphele nje ngolu hlobo. Uthi ulipolisa uphinde ukhonkqwe ngoogxa bakho beqhubela eseleni. Ndandisenza ifeyva mna for uMandla kuba ndilipolisa, nemali andinike yona ndikwazile ukungcwaba abazali bam, ndafaka nosista wam eyunivesithi. Kodwa ndijonge ngoku ndim osengxakini. Bendiba ndikhavarishe yonke into, kwenzeke ntoni mhlawumbi? Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi ityala aliboli lonwabele. Yazi suka noba bendiyinxiba lo badge leyo, bendingayinxibi ngepride kakade, kuba lo badge leyo bendingakwazi nokuba ndisabantwana bam ezikolweni eziphucukileyo. Lo badge leyo bendingakwazi ulungisa ii-brakes zemoto yam ndihamba nge-box nemoto. Lo badge leyo bendingakwazi ukusa umfazi wam kwi-vacation. That is why ndithathe imali emdaka, imali yegazi. Bekumele bakho umntu ufayo. Kodwa mandimisa ingqondo. Yabona nje okwangoku ndisemurhanelwa, nto leyo ethi ukuba ndibaqinisekisa kakuhle aba bantu bazawuphinda bani-interrogate okanye bandibuze imibuzo, ndime kuba lo ngumgili, andithi ndiyi-detective. So obvious i-detective ineentshaba ezininzi. Ukuba nje ndinoma kweso story, kodwa baza kundoja mpela ngemibuzo. Yinto ke leyo siqhele ukuyenza, hlezi ndingabethwa nobethwa. Eyona yona uwari yam kwezi loose ends yile yokuba what if baveza la CCTV camera, kuba ndinayo into ethi ndiyavela khona. What if bajonge la call log ine-signature yam kwezi moto bezizisebenzisa? Mandihlale nje kwistori sam bekanye ndingajiki. Ndizawubaxelela nje kakuhle ukuba lo ngumgibe, kuba ndiyacinga into yokuba ii-loose ends zam zimbini nje, yile CCTV camera nale yokufaka i-signature yam ngoku bendithatha le moto bekusenziwa ngayo heist. Mna mandime nje ndiqine kwistori sam soba le trap andiyitrap yokuba mandiphelelwe ngumsebenzi so that ndibulawe zintshaba zam. Umana kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Qhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA, kulapho unokuqhagamishelana nathi khona. Okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.